Babila besoma bebuyisela impilo zabo kundalashe. Ukanti uninzi lwabahlali baphulukene neempahla zabo. Owona mngeni ngoku kukunqongophala kwezixhobo zokwakha. Sinabantu abangaphangeliyo abahlala phandle usukela ngemini akwakutshile ngayo. And then ke ngoku another issue esinayo into yoba akhange ba-accommodate even nakwiindawo zolala ezinofumaniseka uba umasipala angakwazi uzivula for oba bakwazi into yoba bafihle intloko ezintsukwanyana kukho le ngxaki basajongene nayo. Urhulumente kazwelonke uthi inkxaso-mali yamaxhoba omlilo iza kuba khona nto nje kusalindwe inani liphelele. I feel that the informal segments, we've got to come up with strategy as national. If you've been given a house, we can't build a house again. Abahlali benza konke okusemandleni ukuvuselela indawo zabo zokuhlala. Beliziphilela nje ngemali grant yabantwana 450 ngenyanga. Andinandi ihoki yam ayikamisana nangoku. Ndicela uncedo. Isebe lokuhlaliswa koluntu eMpuma Kapa lithi lichonge amatyotyombe angaphaya kwama50 kweli phondo kwinkqubo yalo yokuphucula kulonyaka mali. Follow-up letter will now need to be written by the City of Cape Town, where they will need to request a deviation to use the USDG for this specific incident. Idolophu yaseKapa ithi ziqikelelwa kuma-20 iziseko zokunkinkisha amanzi kwakunye nezakhiwo zangasese ezonakaliswe ngulo mlilo. Kodwa nangona kunjalo, esi sixeko sithi siza kuzisa izindlu zangasese ezili-10 kule ngingqi.